Baik, Assalamualaikum. So, kita sudah masuk kepada chapter yang baru, iaitu chapter keempat, Chemical Equation dan juga Stoichiometry. Baik, so hari ini kita akan masuk 4.1. So, learning outcome untuk 4.1, to determine the oxidation number of an element in a chemical formula. Okay, cari oxidation number, nombor pengoksidaan, okay, untuk setiap elemen dalam chemical formula. And then yang kedua, write and balance chemical equation by inspection method. Okay, dan juga satu lagi untuk redox equation by ion electron method. So yang ini untuk nak seimbangkan, okay, seimbangkan persamaan kimia. Alright, baik, kita tengok untuk yang first, oxidation number. So what is oxidation number? So the charge the atom would have in a molecule or an ionic compound if electron were completely transferred. Okay, so ini melibatkan ionic compound lah. Okay, oxidation number maksud dia yang akan receive ataupun yang akan release elektron. So dia ada beberapa rule and regulation yang kita kena ingat. Okay, yang first, okay, for free element ataupun uncombined state, oxidation number-nya adalah 0. Okay, oxidation number untuk uncombined element, so dia adalah sama dengan kosong. Contoh dia macam sodium, barium, potassium, lead, hydrogen, gas, oxygen gas atau phosphorus. So oxidation number dia kosong. Okay, so dia kosong. Okay, yang kedua, for monoatomic ions, the oxidation number is equal to the charge on the ion. Okay, untuk monoatomic ion, so nombor pengoksidaan dia sama juga dengan charge, okay, untuk ion tersebut. Contoh dia untuk lithium ion, okay, charge dia positif 1, maksud dia oxidation number positif 1 lah. Okay, Fe3+, oxidation number dia positif 3. Alright, okay, charge dia negatif positif 3 lah. Okay, untuk oksigen 2-, so charge dia negatif 2. Jadi dia punya oxidation number dia sama dengan charge dia. Alright, okay, itu yang kedua. Yang ketiga, oxygen is usually negative 2 in most compound. Okay, oxygen kebiasaannya oxidation number dia negatif 2. Okay, dalam kebanyakan compound, kecuali so ada kecuali lah, kecuali dalam H2O2, okay, yang ni adalah peroxide, okay, ataupun O2 2-, okay, oxidation number dia negatif 1, ataupun bila dia combine dengan fluorine, okay, fluorine oxidation number dia adalah positif 2. So ada 3 pengecualian lah. Right, so ini adalah contoh-contoh oxidation number untuk oksigen. Okay, bila combine dengan magnesium, so oxidation number dia negatif 2. Combine dengan hydrogen, oxidation number dia negatif 2. Tapi bila combine dengan dalam keadaan peroxide, oxidation number dia negatif 1. Begitu juga bila combine dengan fluorine, oxidation number dia positif 2. Okay, yang keempat, hydrogen, oxidation number of hydrogen adalah positif 1. Okay, in this compound, except ada juga pengecualian kat sini, in metal hydrides, oxidation number dia adalah negatif 1. Okay, so mostly oxidation number untuk hydrogen adalah positif 1 lah. Contoh HCl, oxidation number dia positif 1. Okay, and then tapi bila combine dengan metal, okay, so dia akan jadi negatif 1. Combine dengan metal akan jadi negatif 1. Okay, yang kelima, group 1 metal, oxidation number dia positif 1. Okay, group 2 metal, oxidation number dia positif 2. Alright, contoh dia macam sodium, okay, sodium, lithium, okay, oxidation number dia positif 1. Right, okay, so yang ini bila dia combine lah, bila dia combine dengan bila dia membentuk sebatian lah, bukannya uncombined, bukannya single, okay. Contoh kalau sodium, jadi oxidation number dia kosong, tapi bila dia combine NaCl, okay, jadi oxidation number untuk sodium adalah positif 1. Okay, and then yang kelima, fluorine, oxidation number dia sentiasa negatif 1. Okay,
Sebab elemen ni, fluorine adalah elemen yang paling electronegativity dia paling tinggi lah. Jadi walaupun dia combine dengan mana-mana elemen lain, so dia akan tetap dapat negatif 1. Okey, untuk halogen yang lain, chlorine, fluorine, bromine, iodine, so when occur as halide, oxidation number dia biasanya akan jadi negatif 1. Tapi bila combine dengan oksigen, oxidation number dia akan jadi positif lah. Okey, contoh dia macam sodium fluoride. Okey, fluorine negatif 1. HCl, chlorine negatif 1. Cl2O7. Okey, bila combine dengan oksigen, oxidation number untuk chlorine, so dia tak akan dapat negatif 1. So biasanya akan jadi positif. So dia kena kira balik lah. Kena kira. Okey, contoh-contoh macam ni akan dapat positif 7. Okey, OF2, oxidation number untuk fluorine akan dapat negatif 1. Seterusnya, yang ke-7, in neutral molecule, the sum of the oxidation number of all atoms that made up the molecule is equal to 0. So ini untuk molekul yang neutral, yang tidak ada charge. Oxidation number dia sama juga dengan kosong. The total oxidation number dia sama juga dengan kosong. Contoh dia seperti H2O. So dia tidak ada charge, neutral molekul, jadi oxidation number dia sama juga dengan kosong. HCl kosong, KMnO4 kosong. So semuanya adalah neutral. Yang ke-8, for polyatomic ions, the total oxidation number of all atoms that made up the polyatomic ion must be equal to the net charge of the ion. So ini untuk polyatomic ion, oxidation number dia sama juga dengan total charge untuk polyatomic ion tersebut. Contoh dia permanganate ions. So kalau kita lihat kat sini ada negatif 1, maksud dia total oxidation number dia adalah negatif 1 lah, total charge dia. Okey, oxidation number untuk Cr2O7, okey, 2 minus, maksud dia negatif 2. Oxidation number untuk nitrate ion, okey, negatif 1 kat sini, 1 negatif, jadi dia punya oxidation number dia negatif 1. Alright, so ada 8 rule and regulation yang kita kena ingat untuk nak determine the oxidation number for each atom. Okay, in either compound ataupun ionic ataupun polyatomic ion. Okay, so look at an example. So kita ada banyak contoh soalan kat sini. Okay, kita akan tengok beberapa contoh sahaja yang kita akan bincangkan. Alright. So tengok contoh yang pertama, zinc chloride. So cuba kita cari oxidation number untuk underline element. Contoh dia macam sekarang kita nak cari zinc. Right? Jadi bila kita nak cari oxidation number untuk zinc, so semestinya kita dah kena tahu apa oxidation number untuk elemen yang lain. So dalam kes ni maksud dia kita kena tahu dah oxidation number untuk Cl. Jadi macam mana kita nak tahu? So kita kena ingat balik rule yang kita baca sebentar tadi. Ada 8 rule kan. Right, Cl itu adalah halogen. Jadi kita tengok balik rule yang terlibat. Okay, rule yang nombor 6. Other halogen. Right, other halogen. So dia akan dapat negatif 1. Okay. Bila dia combine, dia akan dapat negatif 1. Kecuali bila combine dengan oksigen. Sekarang dia tak combine dengan oksigen, dia combine dengan zinc. Okay, zinc. Jadi maksud dia oxidation number untuk Cl adalah negatif 1. So oxidation number untuk zinc kita nak cari. Jadi kita letak satu pemboleh ubah. Setelah kita letak X, right? Jadi untuk zinc adalah X. So campur dengan oxidation number untuk klorin. Kita dah tengok tadi negatif 1. Maksud dia negatif 1. So kita lihat ada 2 atom, so kena darab dengan 2. Sama dengan berapa? Sama dengan, okey, kita tengok balik apa rule yang ada. Right? So rule yang ke-7 dia kata neutral molecule. So the sum of the oxidation number, jumlah dia of all atom sama juga dengan kosong. Sebab dia neutral compound. Okay. Jadi maksud dia akan sama dengan kosong lah.
Jadi kita selesaikan, X kita akan dapat positif 2. Maksud dia oxidation number untuk zinc adalah positif 2. Okey. Tengok contoh yang lain, SO3. So kita nak cari oxidation number untuk sulfur. Right? Jadi sama juga, kita seharusnya sudah tahu apa oxidation number untuk O. So kena ingat balik rule-rule yang ada. Right. So rule yang ketiga, oxygen is usually negative 2. Kecuali kalau dia membentuk peroxide ataupun O2, ion O2, ataupun combine dengan fluorine. Okay, sekarang dia tak combine dengan fluorine, dia combine dengan sulfur. Jadi maksud dia, kita tahu dah oxidation number untuk oksigen adalah negatif 2. Okay, so itu adalah rule yang kita kena tahu. Dan juga total charge dia berapa, sebab dia adalah neutral atom. Jadi rule yang ketujuh akan diguna pakai juga. Neutral atom, oxidation number sama juga dengan kosong. Jadi untuk sulfur punya oxidation number, katakanlah kita letak X di situ. So campur dengan oxidation number untuk oksigen, tadi kita dah tengok negatif 2. So dia ada 3 atom, so darab 3 sama juga dengan neutral molecule, oxidation number dia kosong. So sama dengan kosong. Jadi sini kita boleh kira oxidation number untuk sulfur adalah sama juga dengan positif 6. Okey. Tengok contoh seterusnya. Nitrogen. Untuk HNO3, so sekarang kita nak cari oxidation number untuk nitrogen. Sama juga, so bila kita nak cari oxidation number untuk nitrogen, sepatutnya kita dah tahu oxidation number untuk H dan juga oxidation number untuk O. So kita ingat balik rule yang kita baca tadi. So untuk hydrogen, oxidation number dia sentiasa dapat positif 1. Okay, kecuali kalau dia combine dengan metal lah, metal group 1, group 2. Tapi sekarang ni tidak ada metal kat situ. Jadi maksudnya kita tahu dah oxidation number untuk hydrogen positif 1. Oksigen sama juga, oksigen akan dapat negatif 2. Okay, negatif 2. And then satu lagi, total charge ataupun total oxidation number untuk neutral molecule sama juga dengan kosong. So kita boleh kira untuk hydrogen positif 1 campur dengan oxidation number untuk N yang kita nak cari, katakanlah letak X kat situ, campur dengan untuk oksigen negatif 2. So ada 3 atom kat situ, kena darab 3 sama juga dengan neutral molecule, charge sama dengan kosong lah. So kita kira balik, jadi kita akan dapat kat situ X sama juga dengan, so negatif 6 tambah 1 negatif 5. Jadi maksud dia positif 5. Okey, positif 5. Right. Okey, tengok contoh yang seterusnya. Okey, HPO4 minus. So kita nak mencari oxidation number untuk phosphorus. Right. Sama juga kes macam tadi, kita kena tahu dah oxidation number untuk hydrogen. So positif 1. Oxidation number untuk oksigen negatif 2. Dan kalau kita lihat ni, dia adalah polyatomic ion. So dia ada charge, ada negatif 1 negatif kat situ. Maksud dia total untuk polyatomic ion tu sama juga dengan charge dia. Jadi hydrogen positif 1 campur dengan phosphorus yang kita nak cari, kita letak X campur dengan oksigen negatif 2. So berempat atom darab dengan 4 sama juga dengan total charge dia adalah negatif 1. Okey, jadi kita kira kat situ X, so X campur dengan negatif 8 campur 1 sama juga dengan negatif 7 1. Jadi X sama juga dengan
positif 6. Okey, jadi oxidation number untuk phosphorus adalah positif 6. Baik, so boleh cuba dengan contoh-contoh soalan yang lain.